Украинӑри кӑнтӑр-хӗвелтухӑҫ районӗсенчи халӑха пулӑшас тӗллевпе йӗркеленӗ акци вӗҫленчӗ. Шупашкарта пурӑнакансем 8 тонна ытла гуманитари пулӑшӑвӗ пуҫтарнӑ. Паян тавар тиенӗ машина ҫула тухрӗ. Украинӑри халӑха Раҫҫейре пурӑнакансем май пур таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑвашсем те айккинче юлмаҫҫӗ. Пирӗн пата куҫса килекенсене медицина пулӑшӑвӗпе, пурӑнмалли тата ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак уйӑхра Раҫҫейри хуласенче чатӑрсем ӗҫлерӗҫ. Кунта гуманитари пулӑшӑвӗ йышӑнчӗҫ. Ҫӑнӑх, сакӑр, кӗрпе, тӑхӑнмалли япаласем, гигиена тата шкул хатӗрӗсемпе теттесем, кӗнекесем. Шупашкарта 26 гуманитари пунктӗнче йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсем валли ялапасем йышӑннӑ. Акцие 5000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Донбасра пурӑнакан пирӗн ентешсем ку пулӑшӑва кӗтеҫҫӗ. Чӑнах та унта питӗ йывӑр вӑхӑт. Ку пулӑшу пӗрремӗшӗн те вӑл шкула каякансем валли пӗрремӗш сентябрь тӗлне как раз питӗ нумай кунта учебниксем, тетрадьсем, канцтоварсем шкула каякан ачасем валли пулӑшу пулӗ. Ахаль ҫынсемсӗр пуҫне акцие организацисемпе предприятисем те хастар хутшӑннӑ. Таварсемпе япаласене йышӑнакан пунктсенче 52 волонтер ӗҫленӗ. Чӑнах та кашни ҫамрӑк вӑл хӑйӗн ҫак ӗҫ патне чунпа пынӑ. Мӗншӗн тесен кашни ӑнланать, Донбасра пурӑнакан ҫынсем вӗсем питӗ йывӑр самантсене лекнӗ. Эпир чӑвашсем вӗсене пулӑшас тесе чӑнах та питӗ те пысӑк ӗҫ турӑмӑр. Кашни ҫамрӑка ҫак ӗҫре пулӑшнӑшӑн питӗ пысӑк тав. Гуманитари пулӑшӑвне тиенӗ фургон тунти кун Ростов облаҫне ҫитсе ытти хуларан пуҫтарӑннӑ колоннӑпа пӗрлешӗ. Унтан тӗрӗслев тухса Донбаса тухса кайӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Якимов.